Hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, te poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻataʻa maitaʻi nō tātou, nō te mea ʻua tiʻa iāna e hōroʻa mai te hora, ʻia nehenehe ā tātou ʻia fānaʻo i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei. E te vāhi i te reira ʻoutou, tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, ʻia ora, manava, e ʻia maitaʻi roa tātou i te aroha o te Atua. Te vāhi i te reira ʻoutou, e tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou, ʻia ora na atoʻa, e manava tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o te Atua. Tei roto paha i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, tei roto paha i tō ʻoutou mau fauraʻo, tei roto paha i te mau vāhi atoʻa, tei roto i te mau motu, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo nō te aroha, nō te mea, mea ʻoaʻoa ʻia ʻite ē, tē taehia atu ra teie parau i te mau vāhi atoʻa, e tē faʻaroʻo mai ra te mau taʻata, tē mātaʻitaʻi mai ra, e tē peʻe mai ra i te faʻanahoraʻa, māuruuru atoʻa ia tātou pāʻatoʻa i tō tātou fārereiraʻa. E tē ʻoaʻoa nei au i teie poʻipoʻi, tā tātou i mātau mai te ʻōmuaraʻa mai o te hepetoma, tē fāriʻi nei tātou i te ʻorometua herehia mai Porapora mai, e aha te huru i te mahana, te reva i Porapora i teie mahana? ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, maitaʻi roa ia te reva, haʻamāuruuru tātou i te Atua, haʻamāuruuru tātou i te Atua, e tō tātou haʻafārerei-faʻahou-raʻa, tōna haʻafārerei-faʻahou-raʻa ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na ia ʻoe atoʻa taeaʻe Philip, taeaʻe Sam, e tō tātou taeaʻe Mauna, ʻo tei haʻapaʻo mai tā tātou mau haʻapurororaʻa i te mau mahana atoʻa. Haʻamāuruuru i te Atua nō teie taoʻa hōroʻa tāna i vaiiho i roto ia ʻoutou. Hau atu ā tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te vāhi i te reira ʻoutou, tē faʻaroʻo mai nei ʻoutou, ʻaore tē ʻāpeʻe tāmau mai, e pēnei aʻe, e mātaʻitaʻi faʻahou paha ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana, teie mau haʻapurororaʻa. ʻIa ora na maitaʻi, ʻia manava maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. I vaiiho tātou teie poʻipoʻi faʻahou nā te Atua e arataʻi tā tātou paraparauraʻa, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia, ʻoaʻoa i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, taeaʻe Sam, e aha te huru? ʻOia nei, taeaʻe Philip, māuruuru i te Atua fārerei-faʻahou-raʻa, e nō teie tuhaʻa ʻohipa, te faʻaʻite i tāna parau, e ʻia ora na, e taeaʻe Philip, ʻia ora na atoʻa te ʻorometua herehia, i Porapora mai, i roto i teie nei fārereiraʻa, teie taoʻa parauraʻa nō tātou nei, e haʻamāuruuru tō tātou te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo tāmau mai nei tā tātou arataʻiraʻa, mau mātini haʻapurororaʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa, te mau hoa here, mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻāpeʻe mai nei, mai tā mātou i te reira i te mau tāpura, e mea rahi ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa maitaʻi tātou pāʻatoʻa, i roto i te aroha o te Atua, e i tāna ra parau mau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau, maoti te aroha o te Atua, e nehenehe ia tātou e fārerei faʻahou. Mai tei mātauhia, pauroa te mahana, hora 10 e tae atu i te hora 11, nā roto i te reo Tahiti, tā tātou tuatāpaparaʻa. Vauvau i te tahi mau manaʻo, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou mai te peu ʻaita tā ʻoutou rāveʻa, nō te natirara, nō te mātaʻitaʻi mai, nō te ʻāfaʻi mai i tā ʻoutou mau parau, tō ʻoutou mau manaʻo, tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Terā te rāveʻa, nehenehe ʻoutou e piʻi mai, nā te taeaʻe Mauna ia e haru mai i tō ʻoutou mau manaʻo, pāpaʻi mai i tō ʻoutou mau manaʻo, e mai te peu e ui rā tā ʻoutou ra, nehenehe ia e pāhono atu, nā te mau rauti ia e pāhono atu, terā tā tātou faʻanahoraʻa, e tē ʻōmua ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, e tāparu tātou i te Atua, ʻia arataʻi tā tātou faʻanahoraʻa, e ani tātou i tō tātou ʻorometua, ʻia ʻāmui ia tātou i roto i te pure, māuruuru maitaʻi te ʻorometua. Tē pure ra tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova, tē hinaʻaro nei mātou e ʻāmui i te faʻateitei ia ʻoe, i te faʻahanahana ia ʻoe, nō te mea e Atua moʻa, e Atua aroha, e Atua parautiʻa ʻoe, e Atua atoʻa ʻo tei hiʻo mai ra i roto i tō mātou mau ʻāʻau, i roto i tō mātou mau feruriraʻa, te rahiraʻa, te rauraʻa o te mau uiraʻa e vai nei i roto i tō mātou mau feruriraʻa. Terā rā ʻua tiʻaturi mātou ē nā ʻoe te reira e pāhono mai nā roto i tā ʻoe parau. Nō teie taime, tō mātou Atua, tē tāparu nei mātou ia ʻoe, ʻia pārahi mai ʻoe i roto i te ʻāparauraʻa nā tātou. rākau atu ā, ʻia nehenehe ʻoe e arataʻi ia mātou, nā roto i te mau parau, te mau manaʻo e faʻahitihia atu, ʻia nehenehe te mau manaʻo, te mau parau, nō ʻō mai iā ʻoe ra e tō mātou Atua. Haʻamaitaʻi mai ʻoe tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te roaraʻa o teie hora. Teie tā mātou pure, teie tā mātou aniraʻa, iā ʻoe tō mātou Fatu, nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu, Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tā tātou pure, te ʻorometua herehia. Teie nei tātou i tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi, te tumu o te fifi o te ʻino. Nō hea mai paʻi teie, e aha tā tātou māramaramaraʻa, ʻia tuatāpapa tātou i terā fifi e vai ra i roto i te ʻino, nō te mea tē uiui noa ra tātou, mai te tau e te tau, tē ui noa ra hoʻi. ʻIte mai tātou, mai tā tātou i faʻaroʻo mai, i te ʻōmuaraʻa mai o te hepetoma, tae noa atu i roto i te Pīpīria, tē ui atoʻa ra te mau perofeta, e tē ʻite atoʻa ra tātou i te hōʻē taime i roto i te mamae o te hopoiʻa tā Ietu e amo ra. Tē ui atoʻa ra ʻo Ietu e tē fāriu ra i tōna aro i niʻa i te Atua, nō te aha? E aha ʻoe e faʻaruʻe mai ai iāʻu? Terā rā, e Atua maitaʻi tō tātou nō te mea tē vai ra te pāhonoraʻa. E te pāhonoraʻa, tā tātou e tāmata ra i te māramarama, i te roaraʻa o te hepetoma. Tā tātou ʻīrava tumu, tei roto i te ʻApotarupo i te pene 21, ʻīrava 4. Terā tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma. E nā te Atua e horoi tō rātou roimata atoʻa. E ʻore roa te pohe, e te ʻoto, e te mihi, te māuiui, e ʻore atoʻa ia nō te mea, ʻua mau te mau mea tahito ra. ʻIa tae i te hōʻē mahana, e mau te mau mea atoʻa. I reira te oraraʻa maitaʻi roa ai, i roto i tō tātou oraraʻa, tā tātou e autā noa nei i teie mahana. Taeaʻe Anselme, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou, ʻua pāpū ia tātou inanahi nei, e mea rahi te mau ʻohipa e tupu nei i roto i te oraraʻa, e ʻaita atoʻa tātou e māramarama ra, ʻua hiʻo mai tātou i te tahi hiʻoraʻa nō Iopa. ʻUa uiui atoʻa ʻo Iopa, ʻua tae roa atoʻa paha i te faʻahapa i te Atua, ʻua hōroʻa mai rā te Atua i tāna aniraʻa. Te tahi o te mau uiraʻa tā te Atua i ui mai iā Iopa, māramarama atu ra ʻo Iopa ʻaita. E aha te tahi manaʻo nō te pūʻohu i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei? ʻOia mau, taeaʻe Philip, māuruuru, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē hiʻo ra tātou te parau, te fifi ia o te ʻino. E tē ʻitehia ra te reira e tae roa mai tātou i teie mahana nei. E faʻahaʻamanaʻo ai paʻi tātou, te tumu parau nō tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te tuatāpapa nei, ʻoia ia te parau nō te aroha, e te parau a te Atua. Teie nei, nō reira ia terā mau uiraʻa haere mai, mai te mea e Atua aroha te, e Atua parau-tiʻa. E aha paʻi ia teie mau fifi ia, nō te aha teie mau ʻino e tupu noa nei. E tē hiʻo ra tātou, e te mea nei, e parau paʻi nō te maororaʻa. E tē vai ra terā uiraʻa mai tā ʻoe e faʻahiti ra, e ʻitehia te reira i roto i te Pīpīria, i te Faufaʻa Tahito, e tae roa mai Faufaʻa ʻĀpī ia, i roto i te ʻApotarupo pene 6, te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, mai te aha te huru o te maoro, e te Fatu moʻa ē, e te parau mau. E haʻavā ʻoe, e tāhoʻo mai ai ʻoe i tō mātou toto, i te feiā i pārahi i te ao nei. E rave rahi te feiā faʻaroʻo, tē mau pāpū te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻua tiʻaturi rātou e tauturu te Atua ia rātou. ʻĀreʻa rā, ʻua fārerei te tahi pae, te mau hāmani ʻino ra, ʻua tahe te toto, e fātata roa mai ia tātou te parau nō te mau reformatio. I niʻa hoʻi tō rātou tiʻaturi pāpū ra, e terā paʻi ia te uiraʻa, e aha paʻi te maororaʻa, e aha atu ā te taime, e aha paʻi te hopeʻaraʻa nō te mau faʻanahoraʻa. Inanahi nei tē hiʻo ra tātou, ʻua hōroʻahia mai te hiʻoraʻa nō Iopa, i niʻa hoʻi ia terā tumu parau ē, ʻaita paʻi tātou e ʻite pāʻatoʻa nei, e aha rā te mau ʻohipa i tupu ra. E mai iā Iopa atoʻa, hōʻē taime mai tā tātou i te ʻāʻamu o Iopa, te parau ia nō tōna ʻati rahi, tāna e fārerei, tāna e faʻaruru. Nā niʻa te poheraʻa tāna mau tamariʻi, tāna faufaʻa, e tae roa mai i niʻa hoʻi tōna tino. I roto i te reira taime, ʻaita ʻōna i ʻite ra e aha te ʻohipa i tupu ra. E tā te Pīpīria rā e faʻaʻite mai tātou, te Iopa pene 1, tae mai te pene 2, e ʻite ra tātou, tē vai ra te ʻenemi ʻo Tātani, ʻo ʻōna tē faʻatupu. ʻAita te Atua i faʻahapa i, e mea, nā te parau, ʻaita paʻi, e nehenehe nā te Atua i faʻautuʻa iā Iopa. Tā te Atua noa e ʻite ra, te faufaʻa i roto iā Iopa, tōna huru parau-tiʻa e te haʻapaʻoraʻa i te parau mau. I ani mai ʻo Tātani mai te, e parī rā paʻi tā Tātani. Nō te mea ïa tē pāruru roa ʻoe ana, tē haʻamaitaʻi roa ʻoe ana, e ʻaita ʻōna e roʻohia ra te ʻati, nō reira ʻōna e haʻamaitaʻi noa iā ʻoe. Te taime rā ʻōna e roʻohia te ʻati, e riri ʻoe i te, e aha rā tōna manaʻo. Tē parau ra te Atua, ʻa rave ʻoe mai te hinaʻaro, ʻeiaha rā ʻoe e rave i niʻa i tōna ora. Te reira vāhi, ʻaita ʻo Ioba i hiroʻa noa, ʻaita ʻōna i ʻite, e tae mai nei te ʻino i niʻa ia Ioba, mai tā tātou e faʻaʻite, e tā tātou e te ʻōpua i mua ʻīrava, ʻua ʻite pauroa tātou te ʻāʻamu o Ioba. E roto atoʻa tōna ʻati, te taime tae roa mai i niʻa i tōna tino, ʻua fifi roa ʻoia, ʻua maʻihia, e pārahi, te parau ra te ʻīrava, pārahi i roto i te auahi, nō te maʻe roa i niʻa iāna. Tē haere mai nei te mau taeaʻe, mau ʻōno tē tauturu iāna, roto i tōna ʻati tāmahanahana paʻi iāna. E te vāhi ra tā tātou i ʻite, tē haere ra mau faʻahaparaʻa. Terā te tumu ʻoe fifi ai, terā te tumu ʻaita ʻoe maitaʻi ai, e aha atu. ʻAita ānei tātou i ʻite atoʻa ra te reira roto i tō tātou oraraʻa. E parau nō te mau Teretitiano, haʻapaʻo maitaʻi ia. Te tahi taime ʻia roʻohia hōʻē taʻata Teretitiano i te fifi, ʻai, tahi, ʻai, e mea paʻi te tumu. E roaʻa atoʻa te pariraʻa. Pari. Hōʻē ā parau, hōʻē ā huru. E roto i te ui, roto i te huru o Ioba, e tae atoʻa te taime, mai te mea ra, tē feʻaʻa atoʻa ra paʻi Ioba. E faʻatae roa nō tāna uiraʻa, e ʻaro atoʻa ʻōna i te Atua, e ui atoʻa ʻōna i te Atua, e aha paʻi te mau mea. E mai tā tātou i ʻite, pāhonoraʻa mai te Atua, te tahi pāhonoraʻa e maere paʻi nā roto i te Atua ē, tei hea ʻoe te taime hāmani ai au i teie nei ao. Te reira atoʻa vāhi, ʻaita atoʻa Ioba i ʻite, ʻaita paʻi ʻōna i hiroʻa mea nāhea ra, nō te mea te hāmaniraʻa a te Atua i teie nei ao. I te ʻōmua roa ra, hou te hara ʻua mai. ʻAita ʻo Ioba i reira, ʻo Atamu te taʻata mātāmua, e ʻo Eva. Nō muri mai ʻo Ioba, e iāna e fārerei, teie nei, e tiʻamāraʻa rā tō te taʻata, hāmani mai te Atua i te taʻata nei roto i tōna faito tiʻamā. E tiʻamāraʻa tō Ioba, ʻia nehenehe ʻia ui te uiraʻa ia i te Atua. Nō te aha terā, nō te aha terā, nō te aha te mau maʻi, e ʻua pāhono mai ra te Atua. Haʻapaʻo noa ʻoe te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe e hōroʻa nō ʻoe, tā ʻoe e fānaʻo ra, tā ʻoe e fāriʻi ra, roto i te taime e maitaʻi ai ʻōna. E ʻa mau pāpū rā, e tae noa atu i te hopeʻa, ʻeiaha ʻoe e turori. E tē ʻite ra tātou te Ioba i te pene 19, ʻīrava 25, ʻua roaʻa mai terā tiʻaturiraʻa ia Ioba, te mau mea tāna ʻaita ʻōna e hiroʻa ra. Mea nāhea te Atua te hāmaniraʻa i teie nei ao. Te mau maitaʻi atoʻa e hōroʻahia mai roto i teie nei ao. Tāna e fānaʻo na i te ʻōmua roa ra, ʻaita ʻo Ioba i ʻite mea nāhea te reira mea te tupuraʻa mai. E pae hopeʻa ra, tē haʻapāpū ra paʻi ʻo Ioba mai tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. ʻUa ʻite au ē, pohe noa atu ā tōʻu tino nei. E vai mai ā te para, te tae te hopeʻa, e ʻite vau i tōʻu Faʻaora, tōʻu Atua. E tōʻu iho mata te ʻite, e ʻere tō vetahi ʻē. Te reira, haʻapāpūraʻa te reira, ʻua hōroʻa mai te Atua te hōʻē pāhonoraʻa ia Ioba, e ʻua roaʻa ia te tāmahanahanaraʻa, te marūraʻa te ʻāʻau o Ioba, e tāmau ā ʻoia te tiʻaturi i te Atua. Te haʻapiʻiraʻa nō tātou roto i te mea, nō tātou tō roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita tō te tahi taime e ʻōhie noa, e manuia noa, e tae mai te fifi, e nō reira, te mau hoa here, ʻia pari mai te taʻata, e terā te tumu nō reira ʻoe maʻihia, e terā te tumu, ʻeiaha paʻi e tārere i niʻa iho i te reira manaʻo, ʻeiaha e tāpiʻi mai, ʻeiaha e tāpiʻi i niʻa iho i te reira manaʻo, e tō te rahi roa atu i te tō ʻaruʻaruraʻa, e fāriu ra i niʻa iho i te Atua, tāpiʻi atu i niʻa i te Atua, tāpeʻa mai te Atua ia Ietu, e ani te Atua, e aha paʻi, e aha te maororaʻa teie fifi tā tātou e haere nei. Nō reira, te manaʻo tā i tāpeʻa mai ananahi ra, ʻaita tātou e ʻite pauroa nei te tupuraʻa o te mau ʻohipa tā tātou e faʻaruru nei, tā tātou e ora nei. Taime ʻoaʻoa ai, tē ʻoaʻoa ra tātou, e taime rā e fifi ai, ʻai, Teretitiano, noa atu ai Teretitiano ra, e tae mai te feʻaʻa, ʻeiaha rā tātou, e mau rā mai te haʻapiʻiraʻa tā Ioba e hōroʻa mai, i tōna mau pāpūraʻa, i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e tae roa i te hopeʻa, ʻua faʻahoʻi faʻahou mai te Atua te haʻamaitaʻi i roto i te oraraʻa o Ioba, i te vai ora noa ra ʻōna. E te tiʻaturiraʻa ra o Ioba, ʻeiaha noa roto i te oraraʻa i te fenua nei, ʻua tiʻaturi ʻōna, ʻia tae te mahana, e faʻaoti ai te Atua tāna haʻavāraʻa, tōna iho mata te ʻite i tōna Fatu, e ʻere nō te tahi ʻē. E ʻite paʻi mea tāʻu Philip, e ʻere paʻi e parau atu ē, Philip, ʻua ʻite vau. Tō ʻoe iho mata te ʻite, tō ʻoe iho mata, tō tātou tātaʻitahi mata, ʻo te haʻapaʻo e parau nā te Atua, te mau pāpū e tae te hopeʻa, ʻo te ʻite atu i te faʻaara mai o Ietu. Teie nei, e hoʻi mai vau i terā ʻīrava paʻi tā, e faʻahiti ihora tā tātou ʻīrava tumu, e faʻaitoitoraʻa ia tātou te pae hopeʻa, te faʻaotiraʻa nō te ʻāʻamu o teie nei ao, terā ia tā e faʻahiti ra te ʻApotarupo, pene 21, ʻīrava 4. E nā te Atua e horoi tō rātou roimata atoʻa, Tō te feiā i mau pāpū i te Atua. Te Atua. Tē ʻoto nei tātou, tē heva nei tātou i teie mahana, nā roto i te mau fifi e fārerei nei. ʻĀreʻa rā ʻia tae i taua mahana ra, tē nā ʻō ra, nā te Atua e horoi i tō ʻoutou roimata atoʻa. E ʻore roa te pohe, te reira te mea, ʻaita te pohe faʻahou, ʻaita e ʻoto, ʻaita e mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ia, nō te mea, ʻua mou te mau mea tahito ra, e mou mau mea tahito ra. Terā te faʻaotiraʻa tā te parau nā te Atua e hinaʻaro ra e fafau mai nō tātou i teie mahana, ʻia mau pāpū, ʻia tae i te mahana e hoʻi mai Ietu, e fārerei ia tātou terā. Nō reira, tē fārerei nei tātou te fifi, tē autā nei paha tātou, haʻamanaʻo rā tātou, pae hopeʻa rā, te feiā e mau pāpū i roto i te Atua, i roto i te faʻaroʻo ia Ietu, terā ia te faʻahoʻiraʻa tā te Atua. Nā te Atua e horoi, e tāmarō i tō tātou roimata. Haʻamaitaʻi tātou i te Atua, nō teie nei parau fafau tāna e hōroʻa mai. E te tahi manaʻo, e Philip, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, i te pūʻohuraʻa mai tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, tē nā ʻō atoʻa ra paʻi ʻo Iopa i te hōʻē taime, i muri aʻe i tōna ʻiteraʻa i tōna faufaʻa ʻore i mua i te ʻohipa e tupu ra, tōna ʻite ʻore, tē nā ʻō ra ʻo Iopa i roto i tā, ʻua taiʻohia atu te ʻīrava inanahi nei, ʻua hinaʻaro noa rā i te faʻahaʻamanaʻo ia tātou terā, vai ra i roto i te Iopa i te pene 42 ʻīrava 3. ʻO vai teie e haʻamoʻe i te parau e ʻore e taeʻa i te ʻite ra? ʻUa parau vau i tei ʻore i ʻitea e au ra. E parau taʻa ʻē, e ʻore e taeʻa, e ʻore e ʻitea e au. ʻUa parau Iopa i te mau parau, vau i te mau parau, i te uiraʻa mai te Atua, ʻaita e taʻa vau nāhea e parau. ʻOia atoʻa ia tātou i teie mahana, vaiiho tātou nā te Atua, nāna e horoi, mai terā e hava e vauvauhia atu, i terā e pūʻohuhia atu. Tē ʻite ra tātou i teie poʻipoʻi, te tahi tumu parau ʻāpī, e teie tumu parau ʻāpī, e ō atoʻa tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi i tā tātou tumu parau ē, te théiste, tiʻaturi ʻore. Tōna auraʻa, tē vai ra te mau théiste, terā ia mau feiā, ʻo tiʻaturi ē, e tiʻaturiraʻa tumu, tē vai ra te hōʻē Atua ʻo tahi. Théos, ʻoia hoʻi, théologie, e tiʻaturi, tē vai ra te Atua, terā Atua i roto i te Pīpīria. Te mea rā, feʻaʻahia ra, nō te pāpū ʻore, te reira tiʻaturiraʻa. ʻEiaha te mea ē, ʻua ʻite tātou ē, tē parau ra tātou ē, ʻaita tātou e māramarama ra, tā te Atua faʻanahoraʻa, te ʻohipa e tupu ra, e parau atu ai tātou ē, ʻaita e manaʻo maitaʻi e vai ra i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua. Tō ʻorometua Herehia, taiʻo mai ʻoe i te tahi ʻīrava, nō te haʻapāpū ia tātou i terā manaʻo, i roto i te Isaia 55, ʻīrava 8, ʻīrava 9, nā ʻoe e tātara mai tā tātou ʻīrava. Tē nā ʻō ra ʻo Isaia ē, e ʻere hoʻi tōʻu ra manaʻo i tō ʻoutou ra manaʻo. Te Atua terā e parau ra. E ʻere hoʻi tō ʻoutou ra haereʻa i tōʻu ra haereʻa, tē nā reira mai ra Iehova. Mai te raʻi nei hoʻi, e teitei rahi tōna i tō te fenua, ʻoia atoʻa tōʻu ra haereʻa. E teitei ia i tō ʻoutou haereʻa, e tōʻu ra mau manaʻo i tō ʻoutou ra mau manaʻo. ʻOrometua Herehia, tē pāpū ra ia tātou ē, tē nā ʻō atoʻa mai ra te Atua ia tātou ē, i ʻite atu ē, tō ʻoutou manaʻo i tōʻu manaʻo. E aha te tahi tātararaʻa tā tātou e nehenehe e fānaʻo i te poʻipoʻi? Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, e haʻamāuruuru i te Atua i te ʻōmuaraʻa i tā tātou paraparauraʻa nā roto i te ʻīrava, nō te mea nā te ʻīrava e faʻahoʻi ia tātou i niʻa iho i te mea parau mau. Niʻa iho paʻi te réalité e vai nei, ā? Te réalité, te parau mau e vai nei, mea tāʻōtiʻahia i tō tātou mau feruriraʻa, tō tātou ʻite. Mea tāʻōtiʻa, terā parau pāpū te reira. Mai tā tātou ʻite ananahi nei, e ʻere nō te mea tē vai ra te mau uiraʻa i roto i tō tātou manaʻo, ʻaita e pāhonoraʻa nō ʻō mai te Atua ra. E ʻeiaha atoʻa tātou ʻia topa i roto i terā herepata, mai tā tātou tumu parau e faʻahiti ra, tiʻaturi i te Atua, roto rā te tahi huru feʻaʻa riʻi. Tiʻaturi, tiʻaturi ʻore, tē taʻa ra ia tātou, ʻeiaha paʻi tātou ʻia topa i roto i terā herepata, nō te mea, ʻia topa tātou i roto i te mau huru manaʻo, nehenehe paʻi tātou e pari i te Atua, nehenehe tātou e huti tātou i te manaʻo e paʻi, te paʻi, e tē hoʻi te Atua i tāuʻa mai ra ia tātou, tē taʻa ra ia tātou. Nō te mea hoʻi tē vai ra teie ʻino, nā ʻō atoʻa ia tātou, nā te Atua hoʻi ia tēnā ʻohipa. ʻEiaha atoʻa tātou i topa i roto i teie mau, te huru faʻanahoraʻa. Teie nei rā, nā roto i teie ʻīrava, tē hinaʻaro ra paʻi te ʻīrava e faʻahoʻi ia tātou i te mea mau, i te mea mau e vai nei, nō te mea hoʻi, Te mau manaʻo, te mau haereʻa o te Atua, e ʻere ia tō tātou. Nehenehe tātou e ʻōpua te tahi mau ʻōpuaraʻa, te parau ra i te Atua, e, tā ʻoe te ʻōpua, te parau hopeʻa ra, nāʻu ia e hōroʻa atu iā ʻoe. Nehenehe tātou e feruri mai tō te tahi mau feruriraʻa, tē nā ʻō ra i te Atua ē, tō ʻoutou mau feruriraʻa, tō ʻoutou mau manaʻo, e ʻere ia tōʻu. I roto i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te teiteiraʻa o te raʻi, mai teie ia te huru i tōʻu mau manaʻo. Tē ʻite ra tātou, teie nei, i roto i, e rave rahi mau ʻīrava i roto i te Taramo atoʻa, ʻo tē faʻahiti ra i te mau manaʻo, te paʻari o te Atua, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. ʻAita tōna e ʻōtiʻa. Terā rā, tē vai atoʻa ra te tahi mau Taramo e faʻahiti ra, te mau manaʻo, te feruriraʻa, l'intelligence o te taʻata, e tāʻōtiʻahia ʻōna. Tē vai ra tōna ʻōtiʻa. Terā tōna auraʻa, ʻia au atoʻa tātou, ʻia vaiiho tātou i roto i terā ʻāʻau haʻehaʻa, mai tā Iopa i rave, ā? I roto i te Iopa te pene 42. Terā paʻi ʻāʻau te fāriʻiraʻa ia te Atua ē. ʻO ʻoe hoʻi te Atua mana hope. ʻO ʻoe hoʻi tē ʻite i te mau mea atoʻa. ʻIa au atoʻa tātou ʻia ʻī atoʻa te paʻari, ʻī atoʻa te haʻehaʻa i te fāriʻiraʻa ē, e te Atua. Tō ʻoe mau haereʻa, tō ʻoe mau manaʻo, mea hau atu aʻe tōʻu mau manaʻo e tōʻu mau mea. Nō te aha, nō te aha? Nō te mea te rahiraʻa o te mau, e topa-anaʻe-hia tātou te fifi, roʻi-anaʻe-hia tātou te fifi, te rahiraʻa o te mau feruriraʻa, te rahiraʻa o te mau manaʻo, mea tūtonuhia i niʻa iho ia tātou. C'est sur, hein, la personne, niʻa iho ia tātou iho. E terā te mau manaʻo i niuhia i niʻa iho i te Atua. Ia te Atua nā ʻoe e ʻiriti. Rave paʻi tātou te tahi hiʻoraʻa. Mai te peu paʻi e pōnā paʻi tātou tō tātou mau fare, e te tāviri, e vaiiho tātou i te ʻūputa, i te ʻūputa. Haere mai ra tātou e tātara te ʻōpani, tātara te ʻōpani, ʻaita e haere i tātara. E aha te feruriraʻa e ō mai? Vāvāhi te ʻōpani, e rā noa i te tāviri i raro. Tē taʻa ra tātou, terā riʻi, e parau paʻi nō te faʻahōhoʻa riʻi teie huru, te théiste sceptique, terā paʻi, tiʻaturi i te Atua, roto rā te tahi ʻāʻau feʻaʻa riʻi. E paʻi, tiʻaturi hoʻi vau i te Atua, terā rā, hiʻo nei rā vau te ʻohipa e tupu ra, e au ra ē ʻaita e Atua. Tē taʻa ra tātou, teie nei, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i teie mau herepata, e ʻia au atoʻa tātou ʻia māramarama noa i te ʻīrava i te pene 55. E te ʻīrava 8, e te ʻīrava 9. Nō te mea hoʻi ʻua parau te Atua, e ʻere hoʻi tōʻu ra manaʻo i tō ʻoutou ra manaʻo. E ʻere hoʻi tō ʻoutou ra haereʻa i tōʻu ra haereʻa. Tē nā reira mai ra Iehova. Terā, mea pāpū maitaʻi tā te Atua e pāhono ra. Mea pāpū maitaʻi te mau manaʻo o te Atua. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te Iopa, te pene 38, e aha tā Iopa i rave? Uiui atoʻa Iopa, māere atoʻa Iopa. E pēneiaʻe ʻua parau atoʻa paha Iopa te tahi mau parau ē nō te parau paʻi i te Atua. ʻAita e hiʻo mai ra te fifi e topa mai ra i niʻa iho iāʻu. E aha tā te Atua e pāhono? Tei hea ʻoe taime poiete vau teie ao? Tei hea ʻoe? Tei hea ʻoe te taime haʻatupu ai vau te tumu rāʻau? E taʻa ra tātou, te paʻari o te Atua, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. Tō tātou, tōʻu iho nei e ʻōtiʻa tōʻu. E au atoʻa tātou e fāriʻi, ʻia, mea tāʻōtiʻahia tōʻu tiʻaturiraʻa ra, tōʻu māramaramaraʻa, mea tāʻōtiʻahia. Terā rā nā te ʻīrava atoʻa e faʻahoʻi mai te faito o te Atua, tei niʻa ia tātou, e tōʻu faito, tei raro aʻe tōʻu faito. Terā rā, i roto i te parau nō te maitaʻi e te ʻino, te ʻino e tupuhia ra e tā tātou e ʻite nei i te tau. ʻAita atoʻa te Atua e vaiiho noa mai ia tātou e ʻaita e pāhono ra. E pāhono ra, e au atoʻa ia tātou ʻia heheu te parau nā te Atua. Hōroʻa noa vau te tahi hiʻoraʻa. Tē vai ra te tahi mau pupu taʻata, i roto i te mau matahiti 1800 mai te huru, mau Porotetani mātāmua, e parau tātou mai te huru, ʻaita atoʻa rātou i māramarama roa te parau nō te mahana tāpati. Tō rātou ra haereraʻa i tuatāpapa te parau nā te Atua, tō rātou ʻiteraʻa, e ʻia. I vai na te mau uiraʻa, pāhonohia mai te parau nā te Atua. Mea rahi atu ā, e nehenehe tātou haere i niʻa i te mau parau tohu, mea rahi tē vai na, i vai na te mau uiraʻa, pāhonohia ra te parau nā te Atua. Roto i te parau nō te ʻino, e te maitaʻi e te ʻino, hau atu ā te fifi, tā te ʻino e haʻatupu nei i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē vai atoʻa ra te pāhonoraʻa, e tā tātou atoʻa ia tuatāpapa, hau atu ā i roto i te Taramo 73, ā? Iri te tahi mau manaʻo nō te ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi, e te tūʻati ra ʻoe i tā tātou tuatāpaparaʻa ʻoia mau e te taeaʻe Anselme. Tē hōroʻahia mai ra te Taramo 73 ia tātou nei, mea rahi te mau manaʻo, tāpeʻa noa mau i te tahi mau manaʻo mātāmua, nō te ʻiriti i te tuatāpaparaʻa i te Taramo, ʻoia hoʻi te pāpaʻihia i roto i te 13, i te ʻīrava 13, Taramo 73, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi terā tuhaʻa, Mea rahi rā te mau parau e vai ra i roto i terā taramo, mai te ʻīrava 2 tae roa atu i te ʻīrava 14. Roa noa mai vau i terā 13. E tāmāraʻa faufaʻa ʻore maori tāʻu e tāʻu ʻāʻau nei, e te horoiraʻa hoʻi i tāʻu rima i te hapa ʻore. Mai te peu ē nāʻu noa e tāmā, mai tā te ʻorometua e parau ra ē nāʻu ānei, mai te peu ē faʻahoʻi noa nei tātou, ʻaita e faufaʻa nō te mea, faito ʻē hoʻi tō te Atua, e aha te manaʻo, e te taeaʻe Anselme? ʻOia, mai tā te ʻīrava hoʻi i roto i te Isaia tā tātou e hiʻo nei, tā te ʻorometua i tātara maitaʻi mai. Terā te parau paʻi nō te haere o te Atua, e ʻere hoʻi tō ʻoutou ra manaʻo i tō ʻoutou ra manaʻo, e ʻere hoʻi tō ʻoutou ra haereʻa i tōʻu ra haereʻa, tē nā reira mai ra Iehova. E nō te reira ia tumu, tātou i roto i tō tātou faito, mai te repo puehu ra i raro, i te Atua mea hanahana ʻoia, ʻaita e raʻehia ia tātou ʻia feruri i te mau manaʻo o te Atua. E teie nei, i niʻa iho atoʻa paʻi tā tātou upoʻo parau, tā paʻi parau terā, i roto i te reo popaʻā, théiste. E taʻata teie, ʻua tiʻaturi ʻōna i te Atua. E, ʻua ʻite ʻōna hōʻē anaʻe Atua, mea pāpū tōna manaʻo i reira. Terā te feʻaʻa ra ʻōna. Teie nei, e aha paʻi e feʻaʻa faʻahou ai? Teie nei, i roto i teie taramo 73, e ʻite tātou ē, nō te aha, nō hea mai tōna feʻaʻa. I roto i te ʻīrava 1, tē nā reira, hāmani maitaʻi mau tō te Atua ia ʻĪteraʻera, i te feiā nō rātou te ʻāʻau i mā ra. ʻĪrava 2, tē nā reira, ʻāreʻa vau nei, ʻua fātata tāʻu ʻāvae i te paheʻe, te huru tūruriraʻa o tōʻu taʻahiraʻa. E muri mai roto i te mau ʻīrava i mai, e aha te tumu teie taʻata, mea pāpū maitaʻi, e taʻata faʻaroʻo, ʻua tiʻaturi ʻōna i te Atua, e hōʻē anaʻe Atua. Te mea rā e feʻaʻa ai ʻōna, e feʻaʻa ai ʻōna, nō te mea, tē ʻite ra ʻōna te mau feiā paieti ʻore, tē maitaʻi ra. E, tē manuia ra, tē faufaʻahia ra. ʻUa rahi atu tō rātou maitaʻi, e ana hiʻo na, nō te aha paʻi ia, ʻo rātou, te mau feiā paieti ʻore, ʻaita e tāʻue i te Atua, tē maitaʻi ra. Hiʻo ra ʻōna paʻi, hiʻo ra paʻi ʻōna tōna huru, ʻaita paʻi te fifi ra, te taupupū ra. E nō reira, ʻia tae nei mai roto i terā ʻīrava 13, tā tātou e hiʻo ra, tā ʻoe e faʻahiti mai nei. E tāmāraʻa faufaʻa ʻore maori tāʻu i tāʻu ʻāʻau nei. Terā paʻi ia tāna hiʻoraʻa, ʻia ʻite ʻōna te feiā paieti ʻore, tē ora noa ra roto i te mau hinaʻaro o teie nei ao, roto i tā rātou haereʻa tiʻa ʻore i mua i te Atua, tē manuia ra, tē maitaʻi ra. ʻIa hiʻo mai ʻōna iāna iho na. Maʻu te. Te reira ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, e tāmāraʻa faufaʻa ʻore maori tāʻu i tāʻu ʻāʻau nei. ʻUa haʻapaʻo paʻi ʻoe i tā mātou ʻāʻau. E, terā vāhi feʻaʻa, e taupupū, e fifi nō tātou. Mai te peu e parau ai, ʻai, māua paʻi ʻo, e peʻe atoʻa paʻi mai tā rātou. E roʻo atoʻa paʻi ia tā rātou peu, nā te manuia ra. ʻAi, mea iti aʻe tōʻu manuia. E ʻāpeʻe atoʻa paʻi ʻoe terā faʻanahoraʻa. ʻAita rā ia te Atua roto i te reira poroʻi. Tē nā ʻō ra, e te horoiraʻa hoʻi i tāʻu rima, i te hapa ʻore. Teie, parau nō te hapa ʻore, te tahi te mea, nā niʻa iho te ʻohipa tā tātou i rave, tē hapa ra tātou, tē haere tūruri ra, e roʻo nō tātou te tahi ʻōraʻa rahi, ʻia taparahi ʻoe i te hōʻē taʻata i tō ʻoe rima, e hapa te reira. I faʻahiti, tōʻu manaʻo, i faʻahiti e paʻi teie taramo, teie tāparau nō te taramo, nā ʻō ra, tē ʻite ra paha ʻōna, i roto i te mau faʻanahoraʻa o teie nei ao, tē vai ra te feiā e manuia ra, e upoʻotiʻa ra, nā niʻa iho i te tahi mau ʻohipa tūruri, e tae roa te faito, e nehenehe, taparahi te tahi, ʻia manuia vau. Nō reira paʻi ʻōna, nō reira paʻi ia te taramo, te tāparau i nā ʻō ai, e te horoiraʻa hoʻi i tōʻu rima i te hapa ʻore. I te hapa ʻore. Terā te vāhi tā teie taramo e faʻahiʻo ra ia tātou, e hiʻo i rāpae. ʻIa hiʻo te maitaʻi i rāpae mai, tā tō teie nei ao e faʻahiti ra. Tā te Atua e parau mai, mea ʻōhie roa, mea marū roa. E te tahi manaʻo tāʻu e faʻahapa, tāʻu e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tē parau ra Ietu i roto i te ʻEvaneria, tē faʻahiti nei ʻoia i te mahana, rā, tē hiti ra i te hitiʻa o te rā, e tape atu i te toʻoʻa o te rā. Nō te feiā parautiʻa, e nō te feiā parautiʻa ʻore. ʻIa maʻiri mai te ua, nō te faʻaʻahuneraʻa, tāmāraʻa hōroʻa mai te hotu i roto i te māʻa, i roto i te mau faʻaʻapu, ʻo faʻaʻite mai nō te feiā maitaʻi, e nō te feiā ʻino. Nō reira, tātou, ʻo ʻoe rā, e terā taʻata parautiʻa, terā oraraʻa paieti, tiʻaturi, mā te faʻaroʻo i roto i te Atua, ʻeiaha e hiʻo, ʻeiaha e nānā tō mata i te mau maitaʻi i rāpae mai. ʻAita anaʻe te Atua, e hopeʻa rā tōna. Nō reira, ʻia tauturu mai ia te Atua ia tātou, terā te tahi manaʻo atu, taeaʻe Philip, i niʻa i terā ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō te mea, te reira hoʻi te manaʻo, te manaʻo rahi, i roto i te uiuiraʻa, nō te aha paʻi rātou i maitaʻi ai, e ʻere hoʻi, ʻaita hoʻi rātou i tāmā nei, ʻaita hoʻi rātou i haere i te pureraʻa, tē maitaʻi noa ra rātou, ʻia hiʻo atu ʻoe, ka tere mai nei, terā paʻi, ʻua faufaʻahia e fare nehenehe tō rātou, ʻaita e haere pureraʻa, e rā e ʻārearea noa mai ra, e rā e pāʻina noa mai ra te mōhina, terā, te ui noa ra hoʻi, te ui noa ra, nō te aha paʻi rātou, e ʻo vau nei, e ʻia vau e tāmā nei tō, tē ʻimi ra, terā atoʻa paʻi te tahi hape. Te tiʻaturi ra paʻi ē, nā roto noa i tā tātou tāmāraʻa, ʻua mā ia tātou. Mea ʻē tā te Atua hiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te Atua i niʻa i Samuera ē, mea ʻē tā te taʻata hiʻoraʻa. Tē hiʻo ra te taʻata i te mea i rāpae, ʻāreʻa tā te Atua, tē hiʻo noa nei i roto i te ʻāʻau. Tā ʻoe haʻapāpū faʻahou, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. E parau teie nō te taʻata parautiʻa, nō te taʻata e mau ra te faʻaroʻo i roto i te Atua. ʻUa tiʻaturi ʻōna, te Atua hōʻē roa. ʻĀreʻa rā ʻia hiʻo ʻōna haʻatiʻa iāna ra, tē feʻiʻi ra ʻōna, tē feʻaʻa ra ʻōna, nō te aha mai terā ē. E uiraʻa atoʻa terā, e ara ra tātou, ʻo vai tā tātou māʻitiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Terā, ʻorometua herehia, taiʻo mai vau mai te ʻīrava 22 haere mai i muri nō te mea, te tātararaʻa rahi. Tei ʻō te tātararaʻa a te taʻata paieti. Manaʻo ʻore tōʻu, e te ʻite ʻore. Mai te mea ʻāvae maha ra vau i mua iā ʻoe. I te parau mau, e piti tōʻu ʻāvae, e tē nā ʻō ra te taʻata, e maha tōʻu ʻāvae. E tiʻa rā vau iā ʻoe ra, e nā tō rima ʻatau i mau mai iāʻu. E riro ʻoe i te arataʻi iāʻu i tā ʻoe ra parau. E te hopeʻa aʻera, e hōpoi ai ʻoe iāʻu i te ao. ʻO vai rā tāʻu i niʻa i te mau raʻi ra, e te fenua atoʻa nei, tei auhia atu e au ra, maori rā ʻo ʻoe. ʻIa paruparu tāʻu tino, e tāʻu ʻāʻau atoʻa, ʻo te tautururaʻa o tāʻu ʻāʻau, e tāʻu ra tufaʻa, ʻo te Atua ia, e a muri noa atu. ʻĪrava 27, inaha hoʻi, te feiā i taiva iā ʻoe ra, e mau ia. E te feiā atoʻa e faʻaruʻe iā ʻoe ra, e rave poheroahia ia e ʻoe. ʻĪrava 28, e mea maitaʻi rā iāʻu, ʻia fātata atu i te Atua, ʻua tiʻaturi au i te Fatu ra iā Iehova, ʻia faʻaʻite ā vau i tā ʻoe ra atoʻa ra mau ʻohipa. Mai te mea ra, e te ʻorometua herehia, e hōhoʻa teie nō te tētene, tā Atafa e hinaʻaro ra e pāpaʻi i roto i te taramo, e aha te manaʻo pūai tā tātou e nehenehe e ʻite i roto i te mau ʻīrava. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, tē vai ra te tahi mau uiraʻa tā Atafa e uiui ra i te ʻōmuaraʻa o te taramo. Nō te aha paʻi ia te mau ʻētene, te mau nūnaʻa e maitaʻi noa, e ʻoaʻoa noa e rātou, i roto hoʻi rātou i te ʻino. Nō te aha paʻi ia mai teie te huru, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, nā roto i tō tātou reo, tātou e ora nei i te anotau hopeʻa. Teie nei rā te vāhi, tē pāhono atoʻa ra te Atua i teie mau uiraʻa, tē pāhono atoʻa ra te Atua i teie mau manaʻo, i roto ānei i te tohereta, i tō Ieremia te nāʻōraʻa i te mau ʻohipa e tupu nei tātou teie nei ao e hōroʻa nei, e parau paʻi tātou e mau ʻoaʻoaraʻa poto te reira. Mau ʻoaʻoaraʻa poto, nō te tahi noa tau poto. Terā rā ʻoaʻoa tā te tahi taʻata paieti, tā te mau tamariʻi a te Atua, tā te mau taʻata atoʻa fāriʻi i te Atua, tē vai ra te tahi ʻoaʻoa tā rātou e tīaʻi nei. Terā ia ʻoaʻoa mure ʻore, terā ʻoaʻoa mure ʻore te taime hoʻi mai e tō tātou Fatu. Te taime rā ʻa paraparau e ʻa uiui ʻo Atafa teie mau uiraʻa i roto i te taramo 73, e parau paʻi ia tātou e, e uiraʻa tano ānei, ʻaore rā e pēneiaʻe e uiuiraʻa e ui noa i te Atua, ʻia ʻore rā tātou ʻia topa i roto i te tei sceptique, i roto paʻi i te tiʻaturiraʻa i te Atua, tē vai ra te Atua, e ʻore atoʻa ra i topa i roto i terā huru e, e paʻi, feiā ʻāriʻi atoʻa hoʻi tātou te huru Atua, e mea maitaʻi aʻe rātou e ʻo vau ia. Teie nei rā i roto i te ʻīrava 17, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra paʻi, ʻia haere rā vau i roto i te vāhi moʻa a te Atua ra, e ʻite aʻera vau i tō rātou hopeʻa. Parau paʻi ia tātou i te taime paʻi topa i teie ao roto i te hara, ʻa rave e nā metua mātāmua i te faʻaotiraʻa e ʻōfati i te ture a te Atua. ʻAita atoʻa te Atua i vaiiho noa te mau mea mai teie te huru. Nō te mea parau te Atua, te taime ʻōfati e ʻōrua teie ture, e pohe ʻōrua. Mai te peu e ʻere te Atua, tō tātou Atua, te Atua aroha, te taime hoʻi topa i te ao tō te hara, mea mau te mau mea atoʻa. Terā rā, e ʻere tō tātou Atua te tahi Atua haʻavī, tō tātou Atua e Atua aroha, e Atua parautiʻa atoʻa ra. E aha te ʻohipa i tupu? ʻUa pohe hoʻi te tahi ʻohipa, ʻaore te tahi ʻanimara, te taime ʻa topa i te ao roto i te hara. E nā teie faʻahōhoʻaraʻa, e nehenehe tātou e māramarama i te parau nō te here, te aroha o te Atua i tō teie nei ao. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te Taramo 73, i te ʻīrava 17, e te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, tē nā ʻō ra ʻo Atafa ē ia. Tē ʻite ra vau te ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao. Tē ʻite ra vau te ʻino e vai nei, tē ʻite ra vau te fifi e vai nei, ʻua ʻite atoʻa vau i te Atua, tē vai ra ʻoe i te Atua, e Atua aroha, e Atua parautiʻa. Terā rā, ʻia hiʻo ra vau i roto i te tetene, ʻia hiʻo ra vau i roto i te hiʻoraʻa, roto i te hiʻoraʻa e vai nei i roto i te tetene, tē ʻite ra vau i te Atua aroha, e te Atua parautiʻa. Parau nō hora noa tātou te hiʻoraʻa nō te haʻapotoraʻa i tō tātou mau manaʻo, e aha te ʻohipa e tupu nei i roto i te tetene? E rāveʻa teie, e rāveʻa teie nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, nō te tāmāraʻa i tāna mau hara, nō te fāʻiraʻa i tāna mau hara. Mai te peu tō tātou Atua e ʻere te tahi Atua aroha, ʻaita te Atua e haʻamau mai teie mau ʻohipa. ʻAita atoʻa te Atua e haʻamau mai te pīnia māmoe pōtaʻa ʻore, e au ʻoe e pupu i tūtia nō te fāʻiraʻa i tā ʻoe hara. ʻAita te Atua e rave i teie mau tuhaʻa. Nō te mea rā hoʻi, ʻua here te Atua, ʻua aroha mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, ʻua tuʻu te Atua teie mau faʻanahoraʻa, ʻo tei riro ei taipe nō te ʻārenio a te Atua ʻo Ietu ia, tā tātou e nehenehe e parau. Teie nei, i tō Atafa ra ʻiteraʻa i teie mau mea, i tō Atafa nā ʻō ra ē, ʻaita hoʻi te Atua. Nō te mea, ʻia au tā tātou ʻīrava arataʻi nō teie hepetoma, tae atu hōʻē mahana, e mau teie mau mea. Te mau feiā e rave nei te ʻino, ʻaore rā, e rave i te māʻitiraʻa, i te ʻoreraʻa, i te raveraʻa a Ietu, i te Atua i roto i tō rātou oraraʻa, e hopeʻaraʻa tō rātou. Mai tā Atafa e parau atoʻa ra i te ʻīrava 27 tā ʻoe i taiʻo iho nei. Inaha hoʻi, te feiā i tāiva iā ʻoe ra, e mau ia. E te feiā atoʻa e faʻaruʻe iā ʻoe ra, e rave pohe roa hia ia e ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai ra te parau nō te ora, tē vai atoʻa ra te parau nō te pohe, i te taime ʻa hiʻo ai ʻo Atafa i te parau nō te tetene. Tē vai ra te parau nō te ora, tē vai ra te parau nō te pohe. Tē vai atoʻa ra te parau nō te ʻino e rave nei, e tā tātou e ora nei, te mau fifi tā tātou e faʻaruru nei, tē vai ra terā mau mea. Terā rā, ʻua hōroʻa atoʻa mai te Atua te rāveʻa nō tātou, ʻia haere mai tātou i rāpae au mai te mau ʻino, mai te peu ē ʻua māʻiti hoʻi tātou i te topa o roto i te fifi, hōroʻa atoʻa te Atua te rāveʻa, e aha te rāveʻa, tātarahaparaʻa. E mai te peu ē, ʻua topa tātou i roto i te tahi mau hara, te tahi mau fifi, ʻua hōroʻa te Atua te mau rāveʻa. Teie tau, ʻaita e pupuraʻa tūtia faʻahou, nō te mea ʻua pohe te ʻārenio a te Atua i niʻa i te tātauro, nō tātou pāʻatoʻa. E aha ia te rāveʻa tā te Atua e hōroʻa mai? Tātarahapa, tō tātou ʻāʻau, vaiiho te mau ʻino i muri, vaiiho, vaiiho, vaiiho roa, e ora tātou i fāriʻi iā Ietu. Teie nei, tei hea, mai te peu māramarama maitaʻi tātou i te peu ē, teie mau rāveʻa tā te Atua, nā roto i te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa, te mau manaʻo, tei hea atu ra terā theist skeptic. Mai te peu māramarama maitaʻi tātou, ʻaita tātou i topa i roto terā parau e theist skeptic. E topa rā tātou i roto terā faʻanahoraʻa e tiʻaturi mau hoʻi tātou i te Atua, e Atua aroha, e Atua parautiʻa, e nā te Atua atoʻa e haʻamau te mau ʻino atoʻa e vai nei tae atu hōʻē mahana, terā mahana hoʻi mai e tō tātou Fatu. Terā i te tahi mau manaʻo, ʻia au teie mau ʻīrava. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Herehia, ʻoia mau terā. E niʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa, e niʻa anaʻe i te Atua, e niʻa iā Ietu Metia. E parau pinepine te reira. Te taeaʻe Anselme, terā, i roto paʻi i terā ʻīrava 17, e haere rā vau i roto. Terā paʻi parau ē, e haere vau i roto. Mai te peu ē, e hiʻo noa vau i roto, e ʻite ia e ʻite. Te parau pāpū mai te taramo ē, e haere rā vau i roto i te vāhi moʻa ra, ʻia vau ʻite. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i te parau? ʻOia nei, te Philip, e mea hohonu, e mea rahi, mea ʻaʻano. ʻAʻano. te parau nā te Atua i roto atoʻa te ʻīrava nei. E mai tā tātou e faʻahiti, tā te ʻorometua i tātara maitaʻi mai, e te mau ʻohipa i tupu nō Atafa. E tōna hiʻoraʻa i te mau mea e haʻati ra iāna, te manuia ra, te maitaʻi ra. E ʻua tupu te feʻiʻi. E te parau nō Atafa, e taʻata tiʻaturi pāpū ïa i te Atua. Nō reira, e faʻahiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. Te tiʻaturi pāpū maitaʻi roa i te Atua. Te Atua hōʻē roa ʻo Iehova Tapaota, tei hāmani i te raʻi i te fenua. Mau pāpū te reira tiʻaturiraʻa. E haʻati aʻe ia tātou nei, tē ʻite roa tātou terā mau ʻohipa e tupu ra. Te paieti ʻore, te maitaʻi ra. ʻAta paieti ra, te taupupū ra te tahi taime, e feʻaʻa paha te manaʻo. E ʻere nō te mea ʻaita e tiʻaturi i te Atua. E te feʻaʻa roa nō terā mau ʻohipa e tupu ra. E roto i terā taime feʻaʻa ai ʻoe. E tae mai tō terā uiraʻa. E te peu e manuia atoʻa i ʻō mai ra. E haere, e rave atoʻa ïa mai terā. ʻIa au ïa terā ʻīrava 13 tā tāua e hiʻo mai iāna ïa. E roto i te reira mau uiuiraʻa, e tae atu e Atafa i te taime, e roto i terā ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, ʻia haere rā vau i roto i te vāhi moʻa ra a te Atua ra, ʻite aʻera vau i tō rātou hopeʻa. E te parau nō te vāhi moʻa, e faʻahitihia ra i ʻō nei, te parau ïa nō te tētene. Nō te mea, nō ʻĪteraʻera, ʻua riro te tētene, te vāhi moʻa ïa o te Atua, pārahi mai ai te Atua i roto i rātou. E tā te ʻorometua Herehia parau ra, i roto i te tētene, mea rahi te mau faʻanahoraʻa. E te mau ʻohipa atoʻa, te mau mahana tātaʻitahi atoʻa, tē vai ra terā pūpūraʻa tūtia, tē vai ra te parau nō te pane, faʻahōhoʻahia te parau nō tātou paʻi i teie mahana, terā pane, nō tātou i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau nā te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi i te mau mahana atoʻa. E tē vai ra te parau nō nā rāmepa e hitu. E faʻahōhoʻa-atoʻa-hia te reira i te parau nā te Atua, e rāmepa tā ʻoe parau i tō ʻoe ʻāvae, e tiʻarama mai i tō ʻoe haereʻa. Tē vai ra te reira faʻanahoraʻa i roto i te tētene. E tē vai ra terā vāhi pūpūraʻa tūtia, rāʻau noʻanoʻa. Taime pureraʻa ïa, taime hōroʻa ai tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, haʻamaitaʻiraʻa i te Atua. E te reira, mau tere rā, te mau mahana tātaʻitahi atoʻa. ʻĀreʻa rā, ʻia tae te mahana hōʻē, tae mai te matahiti, te parau ïa mahana tāmāraʻa, tāmāraʻa hara. E roto i te reo i te ʻētau nei, te haʻapaʻo noa nei a te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te reira mea, ʻōroʻa, terā ʻōroʻa Yom Kippur. ʻŌroʻa rahi te reira nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E i roto rā i te reira mahana, roto i te reira ʻōroʻa, e ʻitehia ai te parau nō te faʻaotiraʻahia te parau o te nūnaʻa. Tē vai ra tēnā tūtia e piti, te hōʻē nō te Atua, nō te tāraʻehara o te taʻata nei, tē vai ra hōʻē ʻanimara, hōʻē tūtia ʻanimara, ʻaita ʻōna e taparahihia. E rohia ra te ʻanimara, ʻāfaʻihia ʻōna, e arataʻihia ʻōna i roto i te mētēpara, e ʻōpere, hōverehia atu ʻōna i roto i te mētēpara. E aha te parau tōna oraraʻa, ʻaita e ʻite atu. Teie nei, ʻia ʻite ʻo Atafa te reira hiʻoraʻa, te reira mau manaʻo, e te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nō rātou, mai roto mai te parau o te tētene, terā vāhi moʻa o te Atua ra, i reira tōna hiʻoraʻa, maitaʻi ā te haereʻa o te mau taʻata atoʻa i terā mahana, i terā mahana. ʻĀreʻa rā, ʻia tae te hōʻē mahana, tē vai ra terā mahana haʻavāraʻa rahi, e taipe anaʻe te reira, e te roto i te mea, e taipe anaʻe te parau nō te tētene, nō tātou i teie mahana nei. E teie, e ui paha ia tātou, e riro paha ia ʻoutou te ui mai, e aha paha ia tō tātou tētene i teie mahana? I roto i te Hepera, Hepera pene 8 e te ʻīrava 1. Hepera pene 8 e te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e teie nei, teie paraparau i parauhia nei, e tahuʻa rahi tō tātou, tē pārahi ra i te pae ʻatau i te terōno o te Rahi i niʻa i te raʻi ra. E tahuʻa nō te vāhi moʻa i roto i te tētene mau, tā te Fatu i faʻatiʻa, e ʻere tā te taʻata ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. Māramarama maitaʻi. Terā hiʻoraʻa tā te Faufaʻa Tahito, ʻua riro atoʻa ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei. E nō rātou, ia Atafa, ʻia tae ʻōna i roto, ʻia hiʻo aʻe ʻōna te parau nō te tētene, te mau ʻōroʻa atoʻa e ravehia, ʻua ʻite ʻōna ʻia tae te hōʻē mahana, e faʻaotihia te parau nō te mau taʻata atoʻa i roto i te nūnaʻa. Tei rave i te hara, tē ʻore i tātarahapa, mai tā te ʻorometua e Herehia tātara mai, ʻaita anaʻe e tātarahapa, e faʻautuʻahia, e pohe ïa tōna. E haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, tē fafau atoʻa mai ra te Pīpīria, tē vai ra hōʻē tētene e vai ra. E ʻita e hāmanihia i te rima taʻata, te Atua iho rā te tāmuta i te reira. E ʻia hiʻo anaʻe tātou, e parau paʻi ʻo tō te tētene nō tātou i teie mahana. Tē ora nei tātou mā te parau mau e te vārua, ʻia au tā Ietu i faʻahiti atu i niʻa i terā vahine Tamaria, i te pae ʻāpoʻo paʻi a Iakobo. e tae i te anotau hopeʻa, e haʻamori ai te taʻata nei mā te vārua e te parau mau. E te parau mau, e tā te Pīpīria e hōroʻa mai nō tātou, terā ia, e teie nei, teie paraparau i parauhia nei, e tahuʻa rahi tō tātou, tē pārahi ra i te pae ʻatau, i te terōno o te rahi i niʻa i te raʻi ra. ʻO vai taua tahuʻa rahi ra? ʻO Ietu Metia iho. ʻUa rave Ietu i tāna tuhaʻa, ʻoia te ʻārenio a te Atua, te haereraʻa mai i teie nei ao, ʻua haʻapohehia ʻoia, ʻua taparahihia ʻoia, ʻoia i muri aʻe tōna hoʻiraʻa i niʻa i te raʻi, ʻoia te tahuʻa rahi. E te parau ra, roto i te puta Hepera, e ʻere i te toto ʻanimara faʻahou, i tōna iho toto, te riro e tūtia nō te, i roto i te tetene i niʻa i te raʻi ra. E ʻoia iho te tahuʻa rahi. E tahuʻa nō te vāhi moʻa, ʻoia hoʻi e tahuʻa nō te tetene i roto i te tetene mau. Tā te Fatu i faʻatiʻa, e ʻere tā te taʻata. Taeaʻe Philip, mai te peu tē fafau mai ra te Pīpīria, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, tē vai nei teie tetene. ʻOre noa paha tō tātou mata e ʻite. Tē faʻaroʻo ānei rā tātou, ʻua tiʻaturi ānei tātou i te parau nā te Atua, ʻua riro ānei tātou mai terā paʻi taʻata e, ʻua tiʻaturi pāpū ʻōna i te Atua. Te feʻaʻa ariʻi ra. Te piʻiraʻa i te mahana, ʻeiaha e feʻaʻa, mea pāpū te parau. E tetene tā te Atua i faʻataʻa mai i te raʻi. E teie taime nei, teie hora nei, ʻo Ietu te ārai, rotopū i te Atua Metua, e tātou te taʻata nei. E nehenehe ʻo Ioane, Ioane 1 pene 1 ʻīrava 9, e haere tātou, ʻia fāʻī rā tātou i tā tātou hara. E parau mau tāna i te tiʻa, te faʻaʻoreraʻa mai tā tātou hara, e te tāmāraʻa i tō tātou mau ʻino atoʻa. Nō reira, i roto i teie tau tā tātou e ora nei, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tiʻaturi pāpū roa i te Atua, ʻeiaha e feʻaʻa. Nō te mea, ʻa hiʻo, ʻa tomo i roto i te parau nā te Atua, e aha tā teie tetene e faʻaʻite mai nei. Te reira tō tātou tahuʻa rahi, ʻo Ietu Metia. Feʻaʻa rānei ʻoe i niʻa i te parau nō Ietu Metia? Ietu Metia tōna haereraʻa mai i te fenua nei, ʻua haʻapaʻo ʻoia i te parau, nō te parau faʻaoraraʻa i te taʻata nei. ʻUa māuiui Ietu, ʻua ʻoto Ietu, ʻua hepohepo Ietu. Tae roa i te taime i roto i te Getesemane, tē parau ra Ietu ē, e taʻu Metua, e taʻu Metua, ʻaita e tiʻa iā ʻoe, faʻaātea ʻē atu te ʻāuʻa. E aha terā ʻāuʻa? Te hara ia tō teie nei ao, te viʻiviʻi atoʻa o teie nei ao, te au iāna ʻia fāriʻi ʻia inu, nāna e amo te parau tō tāua pohe, tāua te taʻata hara nei. E ʻua rave Ietu te reira e tae roa i te hopeʻa. ʻUa pohe nei tātou, ʻua maniʻi tōna toto, e i tōna toto tātou e tāmāhia ai, tā Petero e parau mai. Nō reira, ʻeiaha e feʻaʻa, mau pāpū, tauturu, e tauturu mai te Atua ia tātou, nō te mea tē vai ra, mea ʻātafa, ʻia ʻite ʻōna te parau, e faʻahitiraʻa te parau nō te tetene, te ʻohipa e tupu i roto i reira, tē faʻaʻite atoʻa mai ra te Faufaʻa ʻĀpī, i roto i te puta Hepera, tē vai nei te hōʻē tetene. E mea mau te reira, e ʻere nā te taʻata e haʻamau, nā te Atua iho rā, nā te Fatu iho. Faʻaitoitoraʻa, ʻeiaha e feʻaʻa, mau pāpū, tiʻaturi pāpū. E hoʻi mai Ietu. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam terā. Mai niʻa mai tātou i terā taʻata, tiʻaturi i te Atua, feʻaʻa rā tōna ʻāʻau, ʻua tae tātou i roto i te tetene, e tē paraparau ra tātou i te parau nō te haʻavāraʻa. Tē ʻite ra tātou i te faʻanahoraʻa, tā te Atua e faʻanaho ra, mai roto mai i tāna parau. Tō ʻorometua Herehia, tē hoʻi mai ra vau i niʻa i terā ʻīrava 28, i te Taramo 73. Tē nā ʻō ra paʻi i te Taramo ʻĀtafa ē, e mea maitaʻi rā iāʻu, ʻia haʻafātata atu i te Atua. I roto i te hōʻē huriraʻa parau, nā roto i te reo farāni, NBS, tē nā ʻō ra paʻi i te pāpaʻiraʻa, quant à moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. ʻĀreʻa iāʻu nei, i te faʻafātataraʻa i te Atua, mea maitaʻi aʻe. E aha te manaʻo, e ʻere ānei te reira tā tātou hinaʻaro ra e te ʻorometua Herehia? ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. Māuruuru, haʻamāuruuru te Atua nō teie mau ʻīrava, ā. ʻUa taiʻo noa atoʻa mai nei tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei, te ʻīrava tāmau nō te hepetoma maʻiri aʻe nei. Terā i roto i te Ieremia te pene 8 i te ʻīrava 24, ʻo tei nā ʻō ra, ʻo tei ʻoaʻoa ra, teie tāna e ʻoaʻoa. ʻOia i ʻite, ʻua ʻite hua ʻoia iāʻu nei. Tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻīrava, tā tātou atoʻa e faʻahiti i roto i te Ioane pene 17 i te ʻīrava 3. Teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe i te Atua mau ra, e iā Ietu i te Metia i tā ʻoe i tono mai. Tē taʻa ra ia tātou, e tuʻu tātou i te hiti teie, te feʻaʻa, te tiʻaturi pāpū, ʻaore rā te tiʻaturi tāpetepete noa i te Atua, Tuʻu tātou i te reira i te iti, nō te mea, mai te peu e ō tātou i roto i te faʻanahoraʻa, ʻaita ia tātou e mātau roa ra i tō tātou Atua. ʻAita tātou i ʻite ʻo vai mau ra teie Atua. E tiʻaturi noa tātou i te Atua, mā te ʻore ra tātou e ʻite. Nō te mea, teie parau ʻite i roto i te mau ʻīrava, e ʻere noa te ʻite mata noa ra, ʻaore rā te faʻaroʻo noa ra i te parau nō teie Atua. Terā rā ʻatiraʻa pāpū tō tātou e tō tātou Atua. E tō ʻAtafa pāhonoraʻa i teie mau, e parau, e ʻo tōna noa mau manaʻo, nō te mea nōna te mau manaʻo, nōna te mau uiraʻa, e nāna hoʻi i pāhono iāna hiʻo te tetene, nāna hoʻi i pāhono. E, ʻia ʻite anaʻe ra vau ia tōʻu māramarama roa ra, te mea hau aʻe nāʻu, ʻia fātata atu vau i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai ra terā taʻo te parau nō te fātataraʻa tātou i te Atua, tē vai ra terā parau e te ʻite pāpūraʻa ʻo vai mau te Atua, ʻaore rā te mātau pāpūraʻa ʻo vai mau ā te Atua nō tātou, e aha te ʻohipa tāna i rave, e aha tāna ʻohipa e rave nei i teie mahana, e aha atu ā te mau ʻohipa tāna e faʻaherehere ra nō tātou. Mai te peu ʻaita tātou e mātau maitaʻi i te Atua tō tātou, terā Atua aroha, e Atua parautiʻa, e Atua maitaʻi i te paʻari, e ō tātou i roto i te herepata, teie tiʻaturiraʻa i te Atua i roto i te tahi faʻanahoraʻa, e parau paʻi e faʻanahoraʻa iti, e faʻanahoraʻa e feʻaʻa tātou i roto i te mau ʻohipa e tupu nei, nō te mea, ʻaita tō tātou mau mata ʻāhau i niʻa i te Atua, tei niʻa iho ra te mau fifi e tupu nei. ʻAore rā, tei niʻa te mau maitaʻi, te mau hāmani maitaʻi, ʻaore rā te mau ʻohipa maitaʻi tā te mau feiā paieti e rave nei, tei niʻa ia tātou teie mau huru, ʻaita rā tō tātou mau mata e fātata ra i tō tātou Atua. Mai tā ʻAtafa atoʻa e parau ra, mea hau aʻe nāʻu, ʻia fātata atu i te Atua. Te tiʻaturi i te Atua, tiʻaturi tōʻu Fatu ra ia Iehova, ʻia faʻaʻite ā vau i tō ʻoe atoʻa ra mau ʻohipa. Tē taʻa ra ia tātou, mea hau aʻe nā tātou, teie nei piʻiraʻa terā nā ʻAtafa, iāna iho i terā ra tau, e piʻiraʻa atoʻa nā ʻAtafa ia tātou i teie mahana roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Te mea hau aʻe nō tātou, ʻeiaha ʻia topa roto i teie herepata. ʻIa topa rā tātou roto i terā faʻanahoraʻa e fātata tātou i te Atua. Nō te mea nō ʻō mai te paʻari, nō ʻō mai te mau pāhonoraʻa atoʻa nō ʻō mai te Atua. Terā rā, pēneiaʻe te tae te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia, i roto i terā tau 1000 matahiti, pēneiaʻe e uiraʻa tā tātou e vai nei. E parau au e taua taime ra te 1000 matahiti, le millénium, e paraparau mata e mata tātou e tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻia tae anaʻe mai te mahana, ʻa ui atu iāna te mau uiraʻa. Nō te aha, ʻaore nō te aha ʻaita, mai te peu tē vai ra tā tātou uiraʻa. Terā rā, teie mahana, tē vai ra te tahi puta, ʻo tei hōroʻa mai tātou te mau pāhonoraʻa atoʻa. E nō te ʻino atoʻa, tē vai atoʻa ra te pāhonoraʻa nō te ʻino e vai nei. Te parau ia nō te Pīpīria, te parau nō te parau nā te Atua. Nā te reira hōroʻa mai ia tātou te pāhonoraʻa. Nā tuatāpapa rā tātou, ʻeiaha tātou e vaiiho noa te puta ʻia piri noa i roto i tā tātou mau placard, ʻia nehenehe rā tātou i tuatāpapa mai te reira. Terā rā, mai tā ʻAtafa e parau ra, fātata tātou i te Atua, mai tā Ioane e parau atu, ʻia ʻite ʻoutou i te Atua, mai tā Ieremia atoʻa i te ʻia ʻoaʻoa, ʻo tei hinaʻaro ʻia ʻoaʻoa, ʻia ʻoaʻoa te ʻiteraʻa ʻo vai mau ra i te Atua. ʻIa, tē taʻa ra ia tātou, tē vai noa ra terā piʻiraʻa ia tātou, ʻia ʻite mau ā tātou i tō tātou Atua. Tē ʻere te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua herehia, taeaʻe Anselme, terā paʻi te tahi hōhoʻa, terā paʻi parau ē nō te haʻafātata. Te paʻi vahine ʻo tei haere mai i muri i te ʻāvae o Ietu. Parau ra Ietu ē, muri aʻe paʻi te amuamuraʻa. Te mau pipi, teie amuamu nei e, ʻaita e haʻamāuʻahia nei, e faufaʻa rahi tei haʻamāuʻahia nei. Te parau ra Ietu ē, mea mā, mea maitaʻi aʻe tā teie. ʻUa ʻite ʻōna ē tē haere atu ra vau i hea. E ʻia ʻōna e faʻaineine nei tōʻu tino, nō te haere te vāhi tāʻu e haere ra. E ʻere ānei teie hōhoʻa e nehenehe e tauturu ia tātou i teie mahana ē, ʻia māʻiti i te māʻitiraʻa maitaʻi. Mai te vahine i māʻiti, ʻua māʻiti ʻōna, te parau ra Ietu ē, ʻua māʻiti ʻōna i te mea maitaʻi. ʻUa ʻite ʻōna e aha te mea maitaʻi, e aha te manaʻo i roto i teie mau manaʻo. ʻIa, māuruuru, taeaʻe Philip, i roto i te reira hiʻoraʻa, te haʻamanaʻo mai te parau nō te vahine, e te haʻamau faʻatava ia Ietu. Teie, e aha paʻi te ʻohipa i tupu, i nehenehe ai te vahine e faʻatae tōna manaʻo, i niʻa iho paʻi i terā faito. E parau te mea mātāmua, ʻua roaʻa iāna hōʻē tiʻaturiraʻa. ʻUa tiʻaturi ʻōna i niʻa iho i te tino ia Ietu, mai te hōʻē faʻaora. E ʻoia mau ā. E hia taime ʻoia te toparaʻa i roto i te hara, ʻua faʻaora mai Ietu iāna. E terā mau taime atoʻa e fifi ai ʻōna, ʻo Ietu tē haere mai e tauturu iāna, e faʻaora iāna, hōroʻa faʻahou mai te tiʻaturiraʻa, e nehenehe ā ʻoia haere i mua. E hiʻo nei tātou, terā taime atoʻa e faʻatavai ai ʻoia te ʻāvae o Ietu. Hōʻē temeio rahi tei tupu. Nō te mea, ʻua faʻatiʻa Ietu i tōna taeaʻe iā Rātaro, mai te pohe mai. E te pae tino ïa, e muri mai ïa teie ʻōroʻa tāmāʻaraʻa, teie ʻōroʻa tā rātou i te faʻatupuraʻahia, ʻua tītau manihini atoʻa mai ʻo Rātaro, ʻo Mareta i reira, i haere mai ïa ʻo Maria. Teie nei, ʻua rau mau ʻohipa, mau faʻanahoraʻa tā Maria i ʻite. ʻO roto paʻi tōna huru i mūtaʻa ihora, ʻo roto i tāna vāhi i topa, i fifi na, ʻua tauturu Ietu iāna. E teie te mea, i muri aʻe paʻi tō Ietu faʻatiʻaraʻa mai iā Rātaro, mai te pohe mai. ʻIa hiʻo paʻi, ʻo tāua atoʻa paʻi, Philip, terā te mea. E aha te faʻanahoraʻa? E roaʻa ānei te tiʻaturiraʻa, e nehenehe ānei ʻoe e haʻafātata atu iā Ietu? Manaʻo nei, ʻia hau nei, e hinaʻaro rahi atu, e tāpiri. ʻĀreʻa rā te tahi pae, ʻua riro e tumu haʻamouroraʻa iā Ietu. ʻUa tae roa te vahine faʻaʻite tōna here, tōna aroha, e aha terā here, mea, tōna aroha, tōna ʻāʻau tae, e iho i te tino iā Ietu nei, te hōroʻaraʻa i tāna mono narati. E parau ra, faufaʻa rahi ïa, ʻua faʻatavai ʻōna iā Ietu. Mā te ʻite ʻore paha ʻōna e aha te ʻohipa e tupu ra. Mai te vāhi ra tāna e ʻite ra, te tauturu ïa tā Ietu i roto iho iāna, e teie te temeio, te faʻatiʻaraʻa mai iā Rātaro. Nō tātou i teie mahana nei. E aha te temeio tā tātou e tītau e hiʻo atu? ʻIa iho nei, parau ra, ʻo Ietu tei tiʻa mai mai te pohe mai. Mai te peu ʻua nehenehe ʻo Ietu e faʻatiʻa mai iā Rātaro, ʻua tiʻaturi ʻo Maria iāna. Mea, nō tātou rā i teie mahana nei, ʻo Ietu iho ʻua tiʻa mai, e ʻua hoʻi nei i te raʻi, e ʻoia te tahuʻa rahi nei i te raʻi. E aha atu ā tā tāua e feiā nei? E aha atu ā tā tātou māʻitiraʻa? Maori rā, tā te vahine i rave, ʻua tae roa i te hōroʻa i tōna ʻāʻau tae, e faʻatavai ra. Nō reira, e aha tā tātou pāhonoraʻa i niʻa i te mau maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai? ʻAita ʻo Maria i nounou faʻahou tāna monoʻi. E riro paha ʻua faʻaherehere ʻōna te monoʻi, ʻaita i ʻite e aha te tumu ʻōna e faʻaherehere. Nō te faʻanoʻanoʻa iho paha iāna, mea ʻāreʻa rā te mea, ʻaita ʻōna i nounou faʻahou teie taoʻa rahi, te monoʻi taoʻa rahi, ʻua faʻatavai ʻōna iā Ietu. Tātou atoʻa teie mahana, tā tātou e nehenehe e rave, tā tātou e nehenehe e pāhono, nō te mau maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai nei iā tātou, ʻa rave, taime te ora ra. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, nā te hiʻoraʻa, Ietu, ʻaita hōʻē ʻohipa e moʻehia iāna, nō te pāhonoraʻa i te mau, tā tātou tāviniraʻa. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Teie mau hiʻoraʻa, e manaʻo atu ā paha atoʻa i niʻa i teie vāhi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō te mea, ʻua pūʻohu maitaʻi ʻoe i te reira manaʻo. E te ʻorometua herehia, e manaʻo hopeʻa roa. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Atafa ē, ʻo te Atua ā tāʻu tuhaʻa. ʻO te Atua ia muri noa atu. E ʻere ānei? ʻOia mau, ʻoia mau, e nehenehe atoʻa teie piʻiraʻa a Atafa, teie pure a Atafa, e riro atoʻa tā tātou ia pure. ʻIa vai terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia fātata atu iāna, ʻia nehenehe atoʻa tātou i te mau mahana atoʻa, noa atu ā tē vai ra teie mau uiraʻa, noa atu ā tē vai ra te ʻino, te fifi e tupu nei, mea terā rā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, ʻia vai tōna ʻatiraʻa i te mau mahana atoʻa, e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻAita atoʻa te reira e parau mai ra ia tātou ē, tē vai ra tā tātou mau uiraʻa, ʻaita atoʻa te Atua, ʻaita tā te Atua e pāhonoraʻa, ʻoia, e pāhonoraʻa tā te Atua, vaiiho rā tātou nā te parau nā te Atua e pāhono ia tātou. ʻAore rā, i roto atoʻa te ʻāʻau mai tā Itaia e faʻahiti ra, ʻia roaʻa ia tātou terā ʻāʻau haʻehaʻa i te fāriʻiraʻa i tō tātou mau manaʻo, e ʻere ia tō te Atua. Tō tātou mau haereʻa, e ʻere ia tō te Atua. Te Atua, ʻaita tōna e ʻōtiʻa, tō tātou, mea tāʻōtiʻahia tō tātou. Terā rā, terā ʻatiraʻa tō tātou i te Atua, ʻia fātata tātou i te Atua mai ia Atafa, terā tē tītauhia mai ra ia tātou i teie anotau, tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu. Māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, nō teie mau manaʻo. Māuruuru e te ʻorometua herehia, terā ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa o tā tātou faʻanahoraʻa e hoa here mā, e tē tiʻaturi nei mātou ē, nā roto i te tauturu a te Vārua o te Atua, ʻua fānaʻo tātou i tāna parau, Nō te mea nā te Atua teie parau, e ʻere nā tātou i vauvau atu, ʻua hinaʻaro tātou i te ʻāmui mai te mana o te Vārua ʻia nehenehe ʻia arataʻi i te mau paraparau atoʻa, tiʻaturi tātou ē, nāna i paraparau ia tātou, e ʻua riro noa teie mau reo, e mauhaʻa, nō te haʻapurororaʻa, nō te faʻatae atu i te mau manaʻo, mau parau faʻaitoitoraʻa i roto i te mau ʻāʻau o te feiā e faʻaroʻo mai nei. Nō reira, maitaʻi roa tātou i te toeʻa o teie mahana, tē faʻaoti ra tā tātou faʻanahoraʻa, ānahi, fārerei faʻahou tātou, hora 10, e tae roa atu i te hora 11, nā te Atua tātou e tauturu, e pāruru i te roaraʻa o teie mahana, nā te taeaʻe Sammy e faʻaoti mai te pure hopeʻa. Māuruuru tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, i te mea ʻaita ʻoe e faʻaea i te haʻapiʻi ia mātou, e noa atu ā tō mātou hinaʻaro e mau pāpū i tā ʻoe parau, tō mātou tiʻaturiraʻa i roto ia ʻoe, e tē vai ra te tahi mau taime, mea ʻātafa atoʻa, tē uiui ra te manaʻo, i te hiʻoraʻa paha i te mau mea i rāpae aʻe ia mātou nei. Haʻamāuruuru rā mātou ia ʻoe te Atua, ʻo ʻoe e tauturu faʻahou ia mātou, mai roto mai ia ʻātafa, te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mātou, ʻeiaha e nounou te mau mea o teie nei ao. Manuia noa atu ā, te mea faufaʻa rahi aʻe ra nō mātou te taʻata nei, ʻia vai ā terā ʻatiraʻa i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora, tē pohe nei te tātauro, nō te faʻaora ia mātou tātaʻitahi. Nō reira, tauturu mai ā ʻoe ia mātou e te Atua, i te parau mau nā ʻoe, e ʻia riro te reira parau, e tūrama, e faʻaitoitoraʻa, e tautururaʻa ia mātou, ʻia mau pāpū, e ʻia rave tō mātou haereʻa, ʻia au i tā ʻoe ra parau mau, e ʻia au atoʻa i tō ʻoe ra mau manaʻo. Nō te mea, e taʻata noa mātou te faufaʻa ʻore, te paruparu, e te potopoto hoʻi te manaʻo. Nō reira, ʻo ʻoe tei hau aʻe mau mea atoʻa, nā ʻoe e tauturu mai. E haʻamaitaʻi mai, e taime nei, e tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai nei, te mau haʻapurororaʻa, ʻia tauturu atoʻa ia rātou, ʻia haʻamau tō rātou tiʻaturiraʻa, i roto ia Ietu, tei tiʻa mai mai te pohe mai. E nō reira, tō mātou Atua, tā mātou te tāparuraʻa, e tauturu ia mātou i roto i te toeʻa o te mahana, e tae atu te taime fārerei faʻahou ia mātou ananahi, i te hora i faʻataʻahia. I te aroha mai ra tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, e pure atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.